cubit-cubit cemplungin. Mentul-mentul nih. Enak. Hari ini Mami membuat tekwan. Ya. Ini bahan-bahannya semua nih. Ikan tenggiri udah dipilet 250 gram. Ini bawang putih 6. Putih aja ya, masuk. Putih telur 2. Masuk. Tangannya udah bersih ya, udah cuci. Kita becek dulu biar sampai halus ya. Rata. 1 sendok. Kasih garam setengah sendok makan ya. Kita kasih RS 150. Aduk sampai merata ya, jangan sampai air sama itu kayak misah. Kita tuang tuh dikit-dikit ya, kita adukin. Ini 250 juga sagunya. Tuh ya. Nah udah begini kita udah boleh rebus deh. Bisa juga suka-suka tergantung ikannya, suka-suka agak lembek, nggak apa-apa. Didih kan ya, tuh kita buletinnya itu gitu, pencet gitu, lemparin tuh. Asal nggak usah kayak bakso, nggak usah bulat-bulat tuh. Nah ini kan udah matang nih, udah bentul-bentul. Kita angkat, misalnya kamu satu resep kan jadinya banyak, nggak habis. Bisa disimpan, kamu bekuin, tirisin begini, dibeku. Nanti kapan-kapan kamu mau bikin lagi, nah tinggal bikin lagi, bikin kuahnya ya. Ini kita angkat dulu, nanti saya ajarin bikin kuahnya. Kuahnya kan pakai bangkuang. Ini selera kamu, kalau kamu mau banyak ya bangkuangnya lebihan. Kalau yang nggak suka ya setengah juga boleh. Gitu. Ini bangkuang bisa bikin manis, sama jamur kuping. Tuh jamur kuping ini udah saya rendam. Ya, ini kita iris kecil-kecil. Ini air kaldu tulang ikan. Kita waktu milet ini kan di piring ini ikannya kan ada tulangnya, kamu jangan buang. Tulangnya kita rebus sama air, kita saring. Jadi ini air sari ikan. Ya, terus tadi juga kita ngerebus nih tekwannya, airnya jangan dibuang, cemplungin lagi. Ini kan juga air sari ikan gitu. Kita masukin bangkuangnya ya. Masukin jamur kuping, tunggu sampai mendidih. Sekarang kita tumis yang bawang merah, bawang putih tuh, yang 4 merah, 6 putih ya. Nih, kasih minyak 2 sendok makan. Ini buat ditaruh ke kuah. Nah, kuning api matiin. Masukin ke sini. Sop buntut udah kering 2 sendok makan. Kita kasih gula pasir sedikit aja karena bangkuang kan udah manis. Kasih 1 sendok teh. Garam setengah sendok makan deh. Nanti kita cobain lagi, kita kasih kecap asin karena udang kering kan udah asin ya. Kita coba dulu. Udah pas. Nah ini kita masukin. Nah mentul-mentul nih. Jadi deh tekwannya tinggal dimakan. Enak. Mantap. Lebih enak daripada yang di luar.